Xab poob siab, peb saib li no xwb tsis tas li, nyob rau hauv YouTube los kuv kuj muaj hais tias nyob rau hauv Facebook los kuv yeej muaj huv, Messenger los muaj huv na. Qhov no yog qhov ib, kuv tso peb sawv daws saib xwb. Ib pliag kuv li tso qhov ob rau peb sawv daws saib seb peb cov Hmoob hauv ces seb nws haiv npaum cas seb yuav qaug li cas ua ne. Tus no ces yog kuv tus yawm cuag, wb tseem hluas hluas tab, wb kuj tau cuag lawm thiab tas. Hnub nyoog tsis tau 40, 36 txog 37 rau yav xwb tab wb tau cuag lawm. Vim rau qhov tom ntej yuav poj ntxoog them. Saib zaum no peb lub lav peb tshuav npaum peb peb tug xwb. Tus no mas nws tsis yog Hmoob, tsis yog peb cov Hmoob dlab lawm, nws Hmoob lawv neej ne, nyob tsis chim xwb. Muaj xav xav cas ne. Tus no yog kws pav luj mas nws yog ib tug Hmoob kws lawv tswv, peb cov tsis lawv tswv los peb yog Hmoob dlab, peb tsis Hmoob dlab lawm peb Hmoob lawv dlab. Zaub mov ces peb noj zoo li no. Chim no kuj tsis lim hab, nws nim khuam 8 teev ntau xwb, nws nim tsis tau 8 teev, hais yuam kev lawm saib lawm yam xwb ne, tsis tau 7 teev. Yog hais li ntawm lawv Hmoob dlawb tsis tau 7 moos, tsis tau nto 7 moos ne. Mas saib lawm saib, leej twg nyiam no los tes ho tso nrog kuv nyiam, ho tas tus tsis nyiam luj no los ho tso nrog kuv saib hab. Peb teb chaws Nyab Laj ces mus dlav zoo zoo no xwb. Thậm chí peb xav mus ua zug rau teb chaws twg los kuj ib yam xwb. Peb cov tuab neeg txom nyem ces peb kis quas neeg rov yab moog rau thaum kws xya sij rov yab moog ces kuv li qheb rau thaum kws peb mus xauj saud kws peb mus ua sab saud seb zoo cas na. Peb tsis mus sab saud ua teev ua sab nraud, sab nraud kuj txom nyem kawg nkaus li hab puab ua tej yam kws txaus ntshai kawg nkaus na. Peb kuj ua tej yam hauj lwm txaus ntshai hab. Txug xya sij nyob kis rov yab moog kuv li qheb rau mej sawv daws xauj na. Ces laug ces pav li xwb mej sawv daws saib na.